Me gustaría dejar claro que no me gusta hablar de los partidos, de lo que pasa internamente. Siempre lo evito y creo que desde fuera, al pertenecer a otro partido, no creo que no está bien, excepto cuando lo que sucede es que te afecta a ti como ciudadano. Entonces, sí. En este caso, ¿en qué concretamente? Pues esto que está pasando, esta lucha que tiene con la comunidad, también se traslada a la ciudad de Madrid. Ejemplo. Lo digo porque gobierna Manuela Carmena, para aquellos que no lo sepan, que seguro que lo sabe todo el mundo, pero gobierna Manuela Carmena, aunque no lo parezca, Mal porque la gobierno, ciudad, mal gobierno. exacto. Pero sé que ejemplos concretos en cómo afectan estas luchas internas. Todos conocemos aquí la Operación Chamartín, donde 100.000 puestos de trabajo están en juego, que cambiaría la fisonomía de toda la ciudad de Madrid. Bien, esta operación no sale hacia adelante porque es incapaz Manuela Carmena de aprobarlo con sus propios concejales. No porque no tenga el apoyo del Pleno. Ojo, ¿eh? No, no porque no tenga el apoyo del Pleno, porque no tiene el apoyo de sus concejales. Es que la marabunta O de sea, concejales que claro, tiene evidentemente. Carmena, Otro ejemplo, tela. otro ejemplo. ¿Por qué no se ha solucionado el problema de la limpieza en la ciudad de Madrid? Bueno, pues muy sencillo. Los contratos integrales de limpieza se tendrían que haber revertido, cancelado. Y en este caso, rehacer unos nuevos. ¿Cuál era el problema? Pues que unos concejales de Ahora Madrid, o de Más Madrid, o de Manuela Carmena, lo que quieran ustedes, abogaban por la municipalización del servicio, o sea, es decir, hacer a más de 7.000 personas funcionarias por la puerta de atrás, y otros decían que esto era imposible y se necesitaba la gestión indirecta, continuar con la misma. Por lo tanto, no se ha solucionado ese problema porque hay una lucha, batalla interna en Ahora Madrid. Eso ya verlo a nivel nacional, verlo a nivel regional, pues sinceramente me parece que dejar el futuro de nuestra región en este caso, porque